Үтүө күнүнэн күндү Бэтинчэбит нэһилиэгин олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ уонна оттон бүгүн биһиэхэ аппетиттаах рубрикабытын арыйабыт. Дьэ бастакы ыалдьыппыт уонна буолар биһиэхэ саамай активистка оҕо уһуйаанын заведующая Александра Иннокентьевна ытыс сыһан таһаныахха уонна оттон бүгүн кини хаамай арыйар киэҥ хардыыны биһи программабытыгар тыын биэрээччи буолар. Кини ол курдук урут Тарбаахаптыын астыахха программа тэҥҥэ астаан турардаах. Онон буоллаҕына кини арыйара хэптээх буолуо дии саныыбын. Дьэ уонна ол курдук Александра Иннокентьевна тугу буһарабыт илдэ? Дьэ эрэ эһиги этиигитигэр киирэммин мин өр баҕайы токкуйдаатым. Онуттан биһиги билигин күһүн, дьонута хас биирдии хаһаайкаҕа туһаамай актуальный буолуо диэн билигин хаппыыста тууһуур хаппыыста бэлэмниир бириэмэтэ буолар. Онон баран главный геройбунан бу хаппыыстаны ыллым. Уонна эһиэхэ үс бүлүүдэни астаан көрдөрүөм. Бүгүн биир хаппыыстаттан астыахпыт. Тэбии хаппыыста. Аха. Икки халаат оҥоруохпут уонна китайскай лэппиэскэ оҥоруохпут диэн бэлэмнэнним. Дьэ ити курдук бүгүн оттон үчүгэй минньигэс салааттар туу эбэтэр Да, дьэ бу биир хаппыыстаны ыллым һэп уонна хайдах дьэ үс халаат оҥоробутуй диэн. Бастакы халаатым ото көрөр курдук бу барытын бэлэмнээтим. То билигин Вячеслав ото бириэмэтэ да оннук дии эҥин араас фуд-блогер элбэҕэ, Инстаграмы баттаатыҥ, Ютуб баттаатыҥ, баҕарбыт ырысыапкын көрөҕүн дии. Оннук буо. Аха, ону мин бөһиэхэ билигин астыыр халаатым биһибээбит дьиэ кэргэммитигэр фантазия диэн ааттанар. Биһиэхэ наада холобур эппитим курдук хаппыыста, ону кытта эт буһарыллыбыт эт, ынах этэ биһиэхэ, моркуоп сиикэйдии, репчатый лук, хүбүөкүлэ эмиэ сиикэйдии уонна хибиэһи окурсу, уонна бу пока хиикэй хортуоска. А так хаамай бу бүлүүдэ дьигинэн туоҕу ас амтан биэрэрэ бу хортуоскаһы блин этиэҕим. Уонна оттон халааппыт буоллаҕына бу хортуоската туох улахан оруолу оонньуур дии буоллахха. Картошка фрилаах буолар, һэ? Оҕунан баран биһи үөрэнэ албыппыт бу тарбахпыт бу картошка фри тоҕулар бары үһү һэ? Аха, бу манна буоллаҕынан аарый туох буолар? Бу терка хас киһи хаһайкаабаар һэ уонна бу кэнниттэн арааһынайы да тутта сылдьыбытым эрээри дьэ бу уже хас да сыл верно луспады һэ ону бу маннык гынаммыт хайыыбыт хитиннигэ сустурушкалыыбыт мунна олох үчүгэй диэн туох барыта баар һэ ону бу хортуоскабыт Уутун оботторон уутун оботторон аха крахмалын даҕаны уонна уусун чаҕай буолбатын диэммин маннык оботторон ылабыт. Итиһэ бу бүгүн оттон раскрытие секрета буолар буолар. Бу мин кырбастаатым. Аха, эн кырбастаатыҥ, эн буллаҕынан билигин маннык гынара тыллара мин быһалаата оруннаах диһэнибин. Көр эрэ хас састааптан турарый? Кустук курдук Сэттэ, бу биэс, алтыс, сэттис ингредиеннэр уонна тыл майонез буолар дии. Ол иһин, ону уоллааны манна үчүгэй баҕайытык кэпчигинэн хуол-хуол маны уурабыт. Уурабыт дии. Аха, холобур бу эппин маннык уурабын. Оччону этэрээтэ? Оччону бу хаппыыста этэрээтэ буолар. Аха, хаппыыста этэрээтин. Дьэ уонна бу арыы хортуоскабытын ыламмыт, бу маннык күүстээх уокка. Асчыппын. Неделя ахсын. Биһиги тэрилтэбитигэр оҕо уһуйаана искусство уонна музыка оскуолатын коллективыгар кинилэргэ эстафетаны ыытыам этэ биэриэм. Дьэ, эстафетаны ыыттылар ол эбэтэр оҕо уһуйаанын детская школа искусств үлэһэлэри үлэһиттэригэр ону эстафетаны хабан даҕаны ыгысты биэриибитигэр детская школа искусств хабыттара тэллэсэрэнэбин хабаллар эстафетаны бэрилиннэ аныгыскы рубрика кинилэри көрүөхпүт Хубу курдук буһан үчүгэй ба формал хоруурча Аха, саһарча тохору, аха бу хоруурбучча бу бу саһардаана тойоруобун этим. Ата, аха. Та араардым оһохпун бу курдук буолар. Онуттан бу эрийэргэ бэлэмнээбитим ол турара. Ыллыбыт эрэ көттүбүт эрэ кэлбэтэх ол иһин оттон эрдэттэн бэлэмнииллэрэ эмиэ. Иһиэригиннахпытын үчүг баадыр буккуйабыт, дьонно тойбэттээхэй халаат. Бу күндү доҕоттор, салат «Радуга» диэн Эбэтэр фантазия. эбэтэр фантазия диэн. Дьэ күндү доҕоттор, дьэ бу иккис салааппытыгар тиийэн кэллибит. Бастакы салааппыт бэлэм буолла. Оннотон иккис салааппыт туһунан Александра Иннокентьевна кэпсээн иһитиннэр эрэлгэ. Дьэ бу хаппыыстабыт почти ыалай туһуджар ди. Аха, диэн хаппыыстабытын эмиэ баараны курдук хайыыбыт. Очоҕуна аата уох халаат. Аата уох халаат. Очоҕуна бүгүн ким диэн ааттыырбын. Маринадын оҥорор. Дьэ маринадын секретин көрүөхпүт. Маринад секретин. Маринад оҥорорбутугар биһиэхэ наада 1 литр уу. 1 литр уу. Биир литрэ ипитии уу. Ипитии. Так, онно кутабыт үс, үс столовай ложка туус. А так киһи барытын строго иһин диир сыалынан оҥорбот буоллаҕа дии. Бэйэҕиттэн эбэҕин, чокурэттээҕин. Так. Киһи тус-туһунан буочардаах буолар. Онно таһа үс уонна үс столовая ложка сахар куттук. Аха. Аха, бу мантыкай бутулук куйабыт, үчүгэйдик ууллуохтаах. 120 грамм растительный арыы. Аха, онтукайын булааны тобу хараххолооһунан бу куттук. Аха, боллум, боллум, боллум. Аха, боллум. Хабынна үрдүөр кутаабис, үрдүөр оннук уураабис. Аха. Ол бириэмэ көр тутугун хайаата. Методика бырыганнаах уксуулу ыламмын бу столовой ложкаҕа олус толору буолбаккабын бу. Уонна эмиэ куйан кэбиһэр. Билигин Василий Спиридонович рекламалыын Василий Спиридонович. Василий Спиридонович диэн атыыһыт баар, оны кинерааһын айбытыгар аҕалан атыылыыр, онно бу күһүн бу чөй баҕайы бу мини это блен, конечно, блендер баар, оҕунан баран чеснок интири тиэмэтэ диэн блендер хомуйа турбаккын буолла. Бу бу ону бу ылан бу. Наһаа үчүгэй ылан Бу. Кыра буолун. Аха, мягкай буолун. Бүттэн начаас иттэрдигэ бу бу чеснок пеппаайдык. Эрэ Василий Спиридоновичтан мини мини механическая терка ыларга ыларга тиэтэйиҥ. Бу чеснок пункуттум. Маны буккуйбаппыт да хайаабаппыт даҕаны үчүгэйэ диэн онно мианаабатахпынан эмиэ. Уонна бу оҥорбут маринадпытынан чөй-баатык ыламмыт итии маринадынан ылан кутан кэбиһэбит. Ол чесногун сыта барда. Холобур, бу халааты эбиэккэ кэлэн киһи оҥордоҕуна, киэһээҥҥи аһылыкка уже сиэниллэр. Хаппахтаан иһэ. Аха, манна хаппахтаах эбит. Киэһэ киирбитигэр бу халааппыт хайдах буоларын бу эһиэхэ көрдөрүөм мин. Бу бу курдук эмиэ наһаа үчүгэй хүбүөкүлэтин өҥүн ылар уонна бу кып-кырасыабай өҥнөөх буолар уонна бу маннык билигин иһиккэ чөкөйүттэргэ укталаан Түмүгэр бу маннык буолан таҕыста Аха, холодильникка хайыыбыт уурээһэбит. Туох туох уолу. Аха, начаас түргэнник киэниллэр. Амсайан көрүөхпүт сөп Вячеслав. Аха, дьэрэн. Аха. Мантан. Дьэ уонна туох диэн баара. Оһуобай дьэ. Сугутук туохтар үрдэ үчүгэй. Хааллар. Эһиэхэ бу түбэлээтилэр. Онон тускутуору туһанын, дьиэҕитин чугас дьоҥҥутун битэмииннээх аһынан аһатын. Бу диетическэй буолар булабат да? Диетическэй. Вот фигура, ин саас ин дьэ биһиэххэ наада. Үс блюдо даата ким диэн Александра Никитична? Үһүс бүлүүдэбит аата китайскай лэппиэскэ. Шуола липпиоргала липпиорганнара Надо. Бурдук ылабыт, туус эмиэ көрөммүт кутабыт бу хукуйдуу. Харах көрүүтүнэн диэн. Аха, харах көрүүтүнэн ылан кутабыт. Уонна эмиэ хаҥа оргуйбут ууннан кипятогунан эмиэ бу бу бачча диэн баран эмиэ харах холооһунунан ыламмыт кутан кэбиһэбит уонна оттон тиэстэбитин оккобут аамастаан биллэр Эллээн баран туох халаппааҥҥа уулаан баран эбэтэр бу иһитигэр даҕаны биһиги аһа хайааммыт маннык хабан бараммыт хойутабыт. Өччэгин мүнүүтэ сынньанар. Ол бириэмэҕэ фарш оҥоробут. Фарш любой ингредиенинэн буолар хаппыыста. Ол хаппыыстаны тэбистэҥҥэ мясорубка эрийэн ылабыт. Ити кытта туустуубут, тумалыыбыт уонна биир столовая ложка соевый соус эбэбит. Уонна фаршпыт бэлэм буолла. Лэппиэскэбит именно хайдах оҥоһуллуохтаах, хайдах итинник икки лэппиэскэни холбууллар дэннэ. Уох икки лэппиэскэни холбооботтор. Дьараҕанныккынан баран бу төкүнүччү. Гынан бараммыт. Размерын хайдах баҕарар гынан гыныахпын сөп. Билэн уонна тобу эппити ыламмыт. Кытыытын хинньигэс гыныҥ диэн һэ. А так бу эллииргити лэппиэскэҕит ортото тиэстэтэ арый халыҥ буоллун диэн гыналлар һэп ону тоҕо диэтэххинэ бу көр эрэ бэлбэх баахиргэ кэлэн бу биир тиэстэ мунньустаалла дии бу маннык аха ону быллаанан бу маннык гынан баран аны бу тэнитэбит дьэ Аа, инник эбит дии. Аха. Дьэ уонна сорох сухой мордооххо кураанахтыы буһарабыт диэбиттэр, сорохтору тайкыт кырарыыга, а так чэбин кыратык арыылаатык. Ол дьиэбэр аан бастаан оҥорон бараммын, ол баны сөбүлээбэтэҕим диэн холобур бу манна тиэстэ элбэх мунньустар диэн мин бэйэм сөбүлээбэтэҕим. Ол иһин боростойдук ылан туох гынабын. Чебурек формата баарбатта. Ол түргэн даҕаны һэ. Уонна туох да атына суох дьэ. Аха, онон баран инник буһараҕын. Ой. Өрөбүлгэ маннык астынар эбиппин эбизэт. Аха, астына. Ото фарш улахан оруолу оонньуур. Онтон хаппыстаны валлаанан мен билем. Эми немножко маневр буолла дии. Оҕолору то хиэбэттэр оҕолорум. Ол иһин бу оҕолорум хиэтиннэр диэн мин хайыһатаабыта. Ону хараастаайбыттара туора куппуккунатын диэбиттэрэ эти. Ону тугунан билим холбуйабын хаппыстаны бэйэбэр оҥордохпунан кабачок. Аха, кабачок амтаныйына той уларыппат. Дьэ, күндү доҕоттор, бүгүн биһи Астыха рубрикабытыгар үс ас көрүҥ астаатыбыт, ол курдук көрөҕүт бу радуга диэн салат, ол эбэтэр фантазия дииллэр. Уота бу хаҥас өттүгэр бу красное платье диэн ааттыахха диэн да, аата уоҕа да ол иһин красное платье салат. Уонна бу китайскай столичка лэппиэскэтин курдук лэппиэскэ, оннук же курдук чебурек. Дьэ уонна бу радуга халааппытын сразу же буккуинирование оҥоробут. Ага. Амсайыах. Амсайыахпыт. Амсайыахпыт, сиэхпит. Бу минньигэс оттон бурдук рубрикабытын бастакы аҕалааһыммытыгар бу эһиэхэ махтаныы этибит Александра Иннокентьевна биһиги рубрикабытын өйөөн бу маннык видеоҕа угуллан биһиги каналбытыгар кыттыспытын иһин Эһиэхэ эмиэ оттон Үлэҕэ ситиһиини баҕарыам этэ, уонуттан бу рубрика тыын ылан, үчүгэй баайдык, саҥаттан саҥа, интириэһинэйтэн интириэһинэй рубрикалар тахсыахтара диэн эрэнэбин уонна олус диэн күүтэбин. Зато кэлэр нэдиэлэҕэ оттон ДШИ хаппыта бу эстафетабытын аппетиттаах рубриканы онон ДШИ үлэһиттэриттэн маннык же курдук аппетиттаах рубриканы күүтэбит. Так, дьэ халааппыт ол кэмҥэ буккулунна, кини буккулуннаҕына маннык көрүҥнэнэр, дьэ уоннуттан бу иһиккэ кутабыт, уоннуттан били Вячеслав эмиэ амсайыа, буолба снимайдыа диэммит, айыаха амсатабын. Дьэрэ, бу курдук буолар. Дьэрэ, амсайабыт. Бастаан буларда. Красное платье. Красное платье. Оһуобайдаах дьэ уонна Радуга, фантазия диэн ол эбэтэр халааппытын боруобалыыбыт. Таманын амтанын бутуйбакка курдук истэбит. Мм. Аһаан, тотун, доруобай буолун. Дьэрэ? Оо, дьэ, сүмэһин, отой суотнаһаа шүй Иппити буолуо, дьэ, сүмэһин. Оба, көрөбүт. Дьэрэ Вячеслав. Скирга бу диэха. Оһуобайдаах лэппиэскэбит. Кытайдан маспытын иин бартын кэрдэ били хаатар Лэппиэскэлэрин лэппиэскэлэрин оҥоруохха Минньигэстик аһаан, аныгыскыга көрсүөххэ дылы!